Nunatta kujataani Uunartumi timit paniinnarnikut 1929-mi USA-liaanneqartut Københavnimut tallimanngormat tikisinneqarput. Jeg er meget rørt. Attorteqqavunga. Attorteqqasorujussuuvunga. Misigissutsit assigiinngitsorpassuit misigaakka. Ullumikkut pingasunngornermi juunip ulluisa tallimaanni Qanorooq aallakaatipparput, isiginnaarluarisi. Qaammammut 10.000-it koruunit tungaanut. Ukiorpassuit ilinniartitsisooreerlutit tjenestemanditut soraarnerussutisiaqaleruit nunatsinniillu Danmarkimut nuullutit taama amerlanerutigisunik soraarnerussutissiaqalersinnaavutit. Tamanna Kalaallit Nunaanni Ilinniartitsisut Kattuffiata IMAK-ip misissuineranit nalunaarusiami ersersinneqarpoq. IMAK-imi ilaasortaasut tjenestemanditut soraarnerussutisiallit nunatsinni Danmarkimilu aningaasarsiaat atugarisaallu misissoreerlugit saqqummiunneqaqqammerput. Misissuinermilu inernilerpaat taakku atugarisaat nunatsinni Danmarkimilu assigiinngeqisut. Nalunaarusiamimi erseqqissumik taakkartorneqarpoq ukiuni amerlasuuni nunatsinni soraarnerussutisiat nalimmassarneqanngitsut. Danmarkimilu assersuutigalugu 2019-imiit qulingiluariarlutik amerlineqareersut pisissutissap nalingata qaffakkiartornera malillugu. Nunatsinnilu 2018-imiilli kingullermik nalimmassaasoqarmat maannamut nikisinneqaqqigatik. Nunatsinnilu naalagaaffeqatigiit iluani assigiimmik aaqqiisoqarnissaa, tassa nalimmassaasoqarluni naligiiffiulerlunilu nalunaarusiornermi IMAK-imiit anguniagaasoq IMAK-imi siulittaasup nalunaarusiap saqqummernerani oqariartuutigaa. Piaartumik aaqqinneqartariaqarpoq. Ila nunatsinni aningaasarsiat tungaatigut assigiinngissitsineq taanna qangalili atorunnaarsinneqarnikuuvoq. Kisiannili uani takussutissinneqarpoq ersersinneqarlunilu naalagaaffeqatigiinnerup iluani suli annertoorujussuarmik assigiinngissitsinermik ingerlatseriaaseqartoqarpoq. Taannalu aamma imaat akuersaaginnarsinnaanngilarput. Tjenestemanditut soraarnerussutisiallit Danmarkimut nuuttarnerannut tunngavilersuutaanni akissaatit kisimi pineqanngitsut nalunaarusiami ersersinneqarput. Ineqariaaseq initaarniarneq pitsaanerusoq, peqqinnissaqarnikkut periarfissagissaarneruneq ilaatigut tunngaviusarlutik. KNR-ip siulersuisui qaammatit arfinillit ingerlaneriinnerani aappassaanik siulittaasortaassapput. KNR-ip siulersuisuini siulittaasutut suliassat piffissami matumani piumaseqaatitaqangaatsiarput. Rosannguaq Rosing siulittaasuulernermini qaammatit pingasuunngitsulluunniit qaangiuttut tunuarnani taama nassuiaateqarfigaa. Tusagassiorfinnullu nalunaarummi ima oqarpoq: Atorfimmut pigama ilisimavara atorfik unammillernartoqassasoq. Illup iluani avataanilu unammillernartunik naapitsiffiusartussaalluni. Massakkorpiaq KNR-ip siulersuisuini suliassat ima piumasaqaatitaqartigipput: Suliffigisanni sulisutut tutsuiginassusera attatiinnassagukku, siulittaasuuginnassaguma attatiinnarsinnaanagu. KNR-ip ajunnginnerpaamik siunissaqarnissaa qulakkeerniarlugu aalajangernerpivoq, taama Rosannguaq Rosing oqarpoq. Nunatta kujataani Uunartumi timit paniinnarnikut ukua 1929-mi USA-liaanneqarput. Tallimanngormalli Københavnimut tikisinneqarlutik. Panum Instituttillu naqqup ataani ilisimatusartunik ataasinngormat puiarneqarmata KNR-imiit peqataavugut. Nakkussipput. Illerfiusammi ammagaat ukiut kingulliit tallimat apuunnissaat sulissutigineqarpoq. Aakkulu Københavnimut tallimanngormat tikiummata assingi. Københavnimi Panum Instituttip naqqani illerfiusami timi paniinnarsimasoq peqissimasoq takuneqarsinnaavoq. Timi paniinnarsimasup nannup amianik atisaqarsimavoq. Illerfiusap nalaa Igutassunnippoq, nunattalu katersugaasivianit Danmarks Nationalmuseumimit Howard Peabody Museumimi sulisut timi paniinnarnikoq peqillutik isiginnaarlugu qulangersimavaat. Maja Sialuk Jacobsen qullilisoq taakku ilagaat. Jeg er meget rørt. Attorteqqavunga. Attorteqqasorujussuuvunga. Misigissutsit assigiinngitsorpassuit misigaakka. Maja Sialuk Jakobsenip niaqoq qanillillugu qimerloorpaa. Men det ser faktisk ud til, at hun er tatoveret. Kakiortissimasutut isikkoqarpoq. Ilisimatusarnerput aallartippat assiliilluarnissannut qilanaarpunga. Nanortallip Qaqortullu akornanni Uunartup eqqaani timit paniinnarsimasut nassaarineqarnerisa kingorna 1929-mi USA-mi Harvard Universitetimiittinneqarsimapput. Angerlaanneqarnissaallu Nunatta Katersugaasiviata 2019-imili sulissutigilerpaa. Tamannalu iluatsinnissaanut Nunatta Katersugaasiviani pisortap tullia katersugaasivimmilu inspektørip Christian Koch Madsenip malinnaavigaa. Det er jo mennesker. Inuit tamarmik allat assigalugit meerartaqarput. Nuannaarnertaqarpoq aliasunnertaqarlunilu. Sumi uumasimaneri, kangerlunni sorlermiissimaneri ilisimallugit attortinnanngitsuunngilaq. Så er det meget rørende. Meeraaqqap timaa paniinnarsimasoq amernik aamma atikkersorsimasoq illerfiusami mikisumi arnap timaata paniinnarsimasup eqqaaniippoq. Den er jo næsten lige så flot som den lille dreng, vi kender fra Qilakitsoq. Nukappiarannguatut Qilakitsormiunit maanna Nuummi katersugaasivimmi saqqummersinneqartartutut ilisimasatsitulli kusanartigingajappoq. Atisai aamma paarilluagaalluinnarput. Taamaammat atisai uumasunik sunik atisaliaasimanersut paasiniarnissaa pissanganarpoq. Timit paniinnarnikut amiini saanniinilu uumasuusinnaasut toqunniarlugit qaammat ataaseq nillertumiitinneqaqqaassapput. Ukulu Uunartup eqqaaneersut timai paniinnarsimasut nunatsinnut utertinneqarlutik assartorneqarnissaannut Christian Koch Madsenip ukiorpassuit ingerlannginnissaat neriuutigaa. Har vi jo prøvet at sætte gang i den proces i Suliaq ukiuni arlalinni aallartinniarsarivarput. Kisianni neriuppugut ukiorpassuit qaangiutsinnagit taamaaliorsinnaassalluta. Nunarput piffissanut nutaamut ingerlaarpoq. Timit paniinnarsimasut 15-it Uunartup eqqaani nassaarineqarsimasut 1600-kkunneersimassasut naatsorsuutigineqarpoq. 1929-milu timaanik nassiussisoq tassaavoq inuup inuiaqatigiillu pissusiinik misissuisoq, tassa antropologi Martin Luther. Timit paniinnarsimasut Harvard Universitymi ilisimatuussutsikkut misissuinermi atorneqartarsimapput. Kommune Qeqertalimmi aarrinut pisassiissutit tamakkerneqartut Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfiup Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiissutigaa. Kommune Qeqertalimmi 2024-mut aarrit pisassiissutaasut 15-it aamma immikkut pisassiissutit sisamat ilanngullugit pisarinaqareerlutik. Taamaasilluni Kommune Qeqertalimmi aarrinik ukioq manna, tassa 2024-mi, piniarneq unitsinneqarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Gazami sakkuaakkunnaartoqarallarnissaanut isumaqatigiissut islamisiortut Hamasimeersut ullualunni oqaaseqarfigisimanngeriarlugu ippassaq oqaaseqarfigaat. Isumaqatigiissut USA præsidentianit Joe Bidenimit saqqummiunneqarpoq nalunaarutigineqartutullu Israel isumaqatigiissusiortuulluni. Hamasimiilli sakkuaakkunnaarallartoqarnissaanik isumaqatigiissoqartoqassappat ima piumasaqarput. قمنا بإبلاغ موقفنا Isumaqatigiissitsiniartartut paasitippagut zionistit sakkutuuliillutik tiguaanerat ersarissumik isummerfigineqaqqaartariaqartoq. Kiisalu ataavartumik sakkuaakkunnaartoqarnissaa piareersarneqaqqaartariaqartoq, Gazamiillu tunuartitsinerit annertuut taakkuusut isumaqatigiissuteqarnissamut matumik ammaasinnaasut. يمكن أن نوافق على اتفاق. Hamasip oqaaseqartartua Usama Hamdan Hamasimi qaffasissumik inissisimavoq. Ataavartumillu sakkuaakkunnaartoqarnissaanik Israelillu sakkutuuisa Gazamiit qimagunnissaanik Hamasip piumasaqarnera Usama Hamdanip ilaatigut ima tunngavilersorpaa. Israelip isumaqatigiissutissatut siunnersuutimini immikkoortoq ataasiinnaq piviusunngortikkusuppaa. Tassalu sallunaveeqqutitut tigumiat iperagaanissaat sorsunnermullu uteqqinneq. Tamanna piareersimaffiginngilarput, Usama Hamdan oqarpoq. Sallunaveeqqutitut tigumiat aniguisinneqarnissaa pillugu Gazami sorsunneq soraarsikkallarneqassasoq Israelip naalakkersuisuisa oqaaseqartitaata ataasinngornermi oqaatigivaa. Israelimiut sakkutuui Hamasimut sorsunnertik kingorna nangeqqissallugu. Hamasilli tamanna akueriumanngilaa. Hamasip Gazami sorsunnermi pioneerutsineqarnissaa Israelip suli anguniagarigaa Israelip ministeriuneranit Benjamin Netanyahumit neriorsuutigineqarnikuuvoq. Dronning Mary Namminersorlutik Oqartussat nersornaassiuttagaannik ataqqinaatsit annersaannik kuultiusumik ippassaq nersornaaserneqarpoq. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu atugaasa pitsaanerulernissaat pillugu suliaqarnera nersornaaserneqarneranut tunngaviuvoq. Inatsisartut siulittaasuata Mimi Karlsenip Dronning Mary nersornaamik kuultiusumik ippassaq nersornaaserpaa. Soorunami persuarsiornaqaaq. Kunngikkormiut illussaarsuanni nersornaasiineq pivoq. Iserfiginera aamma nuanneqaaq. Tassa imaattoq tikilluaqqulaatigut Amalienborgimi taamatut tikilluaqqussarfimmini aamma naapinnera taamatut inuppalaarlunilu oqaloqatikkuminarlunilu pivoq. Mimi Karlsenip 2009-mi ilaqutariinnermut naalakkersuisuutilluni Dronning Mary taamani kronprinsessiugallarmat nunatsinni meeqqanut suliniutit pillugit naapittaqarsimavaa. Nunatsinni pilersinneqarmat kammagiitta ila meeqqat qinngasaarutannginnissaat pillugu suliniut aallartimmat tassani tassa suleqatiginikuuara aamma tassani naapinnikuuara. Namminersorlutik Oqartussat nersornaasiuttagaat una kuultiusoq Namminersorlutik Oqartussat ataqqinaatitut nersornaasiuttagaasa ataqqinarnersaraat. Nunatsinni meerartatta pitsaanerusumik atugaqarnissaat anguniarlugu Dronning Mary suliniuteqarluarmat ataqqinaamik nersornaamik tunineqarnerani tunngavilersuutaasoq Mimi Karlsen oqarpoq. Meeqqat arlaatigut atugarliuteqarsinnaasut pitsaanerusumik atugaqalernissaannik ikiorneqarnissaannut tunngasunik aningaasaliisartuuvoq. Taamaammat meeqqanut kisarliortunut, atugarliortunullu, ikiortariaqartunullu sunniuteqarnera annertoqaaq nunatsinni. Dronning Maryp 2022-mi aggustip qaammataani Nuummi meeqqat inuusuttuaqqallu ornittagaat Nuummiittoq Mælkebøtten pulaarpaa. Kunngikkormiut suliniutinut aningaasaliissuteqaraangata sunniuteqarluartartoq Mimi Karlsenip arajutsisimannginnerarpaa. Kunngikkormiut aningaasaliisimagaangata aamma allanut aningaasaliisartunut aamma sunniuteqartarami, taamaalilluni aamma ila saqqummilaartinneqarnerat sunniuteqarluni taamaalillutik aningaasaleerusinnaasut assigiinngitsut amerlanerusinnaallutik. Taamaammat nittarsaalsilluartarnera iluaqutaasaqaaq. Dronningip nersornaaserneqarnini tulluusimaarutigeqigaa nersornaasiisup maluginiarneqarpaa. Ulluinnarsiutigerpasinngeqigaa malunnarpoq, tulluuppoq aammalu taamatut pineqarnermini assut qujallunilu qujaniutigivaa. Namminersorlutik Oqartussat nersornaammik kuultiusumik kunngikkormiunut aatsaat tunniussinngillat. Uia kunngi Frederik Qulingat 2004-mi assinganik nersornaaserneqarpoq. Aamma dronning Margrethe 1989-imi prins Henrikillu 2003-mi nersornaammik kuultiusumik aamma tunineqarput. Taamaalilluta nutaarsiassiinerput tamaanga naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.